Bagi jauh ruang ate dan subuh basambui urang abah badanlah turun ke diturui pula buah taranta pai bata dua pulang batadu anak lalo nan ditinggalkan. Itu bana carikan untung asakan anak laika makan hujan pane kaganti payung jari aja payah paminan badan tapi sakit menjadi sasa bukan nyodenai mau pediri anak dan haro kapa magaga dan kini lupo jodiri. Bukan dia roh baleja segunonyo anak digadangkan lah tanggung jawab kami orang tua sekolah mengaji diserahkan tapi samantang pun begitu dia nak tolonglah tinggal bahkan barek batulah mulai kini data jujur Indah diaro ame jo perak pambale jaso manggadang kan timbang diana guru ajo baya iso ko sasa ditangguangkan lang ijo bumi digadaikan alun pabale jaso orang tua pikir diana ino manuangkan aga iutang kanan kuaso. jika isu